Os ydych chi'n gweithio mewn busnes cymdeithasol, yna mae'n siŵr fod eich bywyd yn teimlo rhywbeth tebyg i hyn. Yn rhedeg ar ôl arian drwy'r amser, ac yna, pan rydych yn ei ddal o'r diwedd, mae'n diflannu o fuan, a rhaid i chi ail ddechrau'r helfa o'r dechrau. Felly, beth pe bai yn dweud wrthych fod yna gynllun ariannu ar gael i chi, sy'n cael gwared a pheth o'r chwilio cyson yna. Mae'r gronfa tyfu busnesau cymdeithasol yn ffordd glyfar o gael arian cymdeithasol, a'i nod i'w helpu i god'ch busnes cymdeithasol i'r lefel nesaf, ac wel, i helpu i leihau'r holl chwilio yna rydych wedi bod yn ei wneud. Felly, dyma'r ffordd mae'n gweithio. Yn lle grant traddiadol, mae'r gronfa tyfu busnesau cymdeithasol yn wahanol. Mae 40% ar ffyrdd grant nad oes angen i adalu, ac mae 60% ar ffyrdd cymorth ariannol adeiladwy, sydd wedi osod ar 10% am 5 mlynedd. Ond dyma'r darn clyfar. Os ydych yn gorgyflawni, ar gyfer pob swydd ychwanegol rydych yn ei chreu yn eich busnes cymdeithasol uwch ben eich targed, gallwch symud peth o'r cymorth adeiladwy drosodd i'r grant sy'n golygu na fydd rhaid i chi byth boeni am dalu ran yn anol. Felly, mae'r cymorth adeiladwy yma wir yn arian yn y banc i chi. Nawr, chi sy'n rheoli sut rydych eisiau tyfu'ch busnes cymdeithasol, gyda'r arian i wireddu'r nod. Gallwch o'r diwedd fod yr hyn y mae pob menter cymdeithasol yn deheu i fod, mwy cynaliadwy. Ariennir y gronfa tyfu busnesau cymdeithasol gan Lywodraeth Cymru a Cronfa datblygu ranbarthol Ewrop, ac fe'i gweinyddir gan WCVA drwy Buddsoddiad Cymdeithasol Cymru. Llawer y deitlau mawr, ond y tu ôl i bob un ohonynt, y mae tîmau o bobl sydd yn tu ôl i chi 100%, a'r gwaith ardderchog rydych yn ei wneud. Felly, wrth ymgeisio o'i gronfa hon, fe gewch yr holl gymorth a chefnogaeth rydych chi angen. Mae llwyth o fentrau cymdeithasol eisos yn tyfu diolch i'r gronfa tyfu busnesau cymdeithasol. Croeso i Aberfusnes Cymdeithasol. Yma, mae pawb o ganolfannau achub cŵl, i grwpiau chwarae a chanolfannau celfyddydau cymunedol wedi elwa o'r gronfa tyfu busnesau cymdeithasol, ac fe allech hithau hefyd. Pam oedi? Ewch amdani. Cysylltwch â'r tîm heddiw i drafod eich cynllun busnes.